You must be Bonzi, right? And you must be Johnson. Oh, yes, I am. Well, I must say that you look better than expected. And I am so glad to finally meet you. Thank you. The pleasure is mine to meet you too. So shall we? After you. Oh. Which kind yeye sleep be this one? Eh? Wake up! Bonzi! Auntie. Which kind sleep you dey sleep like this? You no wan go market go sell? Auntie, wetin happen now? Why you go come wake me up from sleep with water? You no shut up. You no know say you suppose stand up go sell your market. Which yeye sleep you dey sleep? Very soon now e go be 8 o'clock. See eh, you better come go sell plantain now now. No waste time again. Which kind yeye sleep you dey sleep like this? If I come back come catch you here, you go know. Which kind yeye thing be this one? Put that my bag where I keep am sef. Sleep, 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 yeye sleep. Banana. Da. Nyuru e mari gak mi o. Banana. Bana plantain. Sa, olung inikpo. Olung banana. Okay. Eye ke nkovi o. Ala ande salary gi nyagma mali. Customer, customer. Uh-uh. Customer, you don wake? Yes, so you do me well last night. Na normal level na. You no trust me. Na the work wey we dey do be that. Na so. How far na money? Take. Wetin be this now? Na 5,000 be this now. Yes na. How e take be yes na? Oga, wetin dey worry you now? Why you dey always like dey stress me? Eh, no be three rounds you go. On a normal level, three round, one round na by 3K. Eh, based on say I dey do promo now, e come be 2.5. Your money instead of 9K now na 7.5. I no still try. Eh? Abeg, this money no reach o. Complete am, yeah? You go gats complete am. Customer, if you get pure water there, make you give me my drink o. I don tire. Like say this your market, e dey work pass my own. Upon say I do am promo, 2.5. Take. Una too like free things. Okay, complete. You get am see, see some wey make go just give me. You dey like stress me. You go still knack me, knack me, knack me. Na you knack pass. Na you still go give me stress to pay me. You no try o. You forget say you been promise me one round for free. Me give you one round. No be for customers like you. No be for people like you wey dey drink manpower. If you drink manpower, nothing for you. If you come natural, I give you bonanza. Oga, meanwhile, if you know say you dey come tomorrow, book now. I don dey fully booked. No say na season be this. Everywhere tight. After the way you treat me. Abeg go. E choke now o. You better pay for today, tomorrow own now. Chai. When you go come tomorrow, I tell you say space no dey. No tell you say I no tell you. Ah, Ponzi, Ponzi, this one wey dey call me. Hello, Ponzi. Hello. Eko, Eko, Eko Amaka. I don tell you before. I no dey like to dey correct you like that. Na EA. Eh? Abeg, leave me, abeg, leave me. You know say me, I no follow for this una fake lifestyle something. Leave me, abeg, make I just dey my way like this. As I dey my way like this, e dey me okay. Everybody know say I dey real, I dey natural. You dey there na. You dey there dey mumu yourself. You dey call am fake life. My sister, na branding. There is nothing wrong in branding yourself. When you rebrand your life, package am. Na you wan dey there make that your aunty wey dey frustrate your life continue to dey suffocate you until e don chop you finish for dream, chop you for real life. Oh, my sister, no be say you talk the thing o, e no go from my mouth comot. Wetin my eye don use frustration see for this life, part two no dey. That my aunty, e dey frustrate me for morning, frustrate me for afternoon, frustrate me for night, frustrate me even inside dream. You remember that dream now wey I tell you say I dey get, wey I dey see that my yellow boy, that my yellow somebody, something, something. Oh, nda. Wait, that your Johnson for dream, abi? So for inside that dream, I come get dream. I come dress well. Oh, Echo, sorry. EA, if you see me for the dream, if you see packaging, if you see packaging, my sister, I come comot from inside one motor, come to go see the boy. The boy too, he comot from motor wey big well well pass my own o. As he comot, as I waka go reach the boy, he comot hand, he hold my hand like this. As he just carry hand, put it like this on top of him mouth. Mwah! Say make we go where we wan go, my sister. Make I turn, go enter motor, make we go where we dey go. Next thing o, one woman just come out from nowhere. Iwa! He pour me water for body. He begin dey shout. Make I for know, chai! I don wake up from sleep. Wetin happen? Na that my aunty. He carry witchcraft from afar, far, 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 come dey stand on top my face, dey pour me water, pour me water, dey shout, "Kpanzi, Kpanzi, uruguru, eh, Kpanzi, go market, go market." Your location no good. You no fit dey that village make anything wey good happen for your life. If you come city, you go meet better people, meet correct bobo dem. Oh. Bonzi! Yeah, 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 yeah. Oh. Bonzi, oh! Get me a tray and a knife. Let me cut this plantain. Where is it? Where is the tray and knife? Are you not going to go and sell? You say I should get you what? I should get you what? You dey mad? You dey, no try am. You dey look my eye like this? No try am. Comot this stupid thing for I fit beat you now. You dey mad? Every day you carry plantain put on top of my head. I go dey yum front back dey sell. I go go junction, turn left, turn right, turn everywhere. Make I dey sell plantain give you, make you wear big hair. You too, carry the plantain, put on top of your head, go and sell. If you sell, motor yam you, e no concern me. I yum am pass. What? What just happened? Na my business I dey mind, na daily bread me I dey find. To live a soft life go nice, but to find this mola na fight. When trouble come find me, na my head e go carry am alone. When wahala nab me, na my body go hear am o. Oh, na my life me I dey live, no be yours. Hey! Welcome to my small house. Ha! Na here I dey manage. So na big house o. I dey tell you, the way carry this one compare my own shape. You see the side wey I dey comot come with the kind load wey dem dey pack inside. The thing e dey choke me like this, eh? This one na mansion. Na true, sha. Na true you talk, eh? Kpanzi, Kpanzi. Eko Amaka, Eko, Eko, Eko Amaka. Kpanzi. Very soon I will give you your own name, eh? No confuse, I go call you EA, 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 EA. My girl. My sister, time no dey to cross hand like this. Where you work? Make I start work, work. What do you say? You work now, I wan work. You wan start work? You know wetin bike blow me for road come reach here. My sister, bike, e nearly blow my ear comot. I dey tell you. Rest. I come city, come rest. I wan work. You sure say you don ready for work? I dey ready o. You no go rest small, gather strength wey you go take do the work? I wan make money, time no dey. I see. Na the spirit be that. Na so. Ah! Oh! Ah! No, no, no! Hey, hey! Oh! Ah! Ah! Kpanzi! Kpanzi, wetin happen? Ah! Wetin happen? Wetin happen? Ah! E too big, e too big, e too big. Aro, aro, I no understand. E dey pepper me for body. You don finish? Aro, aro, me. E dey pepper me. I no finish. You no tell me say na so the thing dey. The man thing, e dey like this. As he put the thing inside me, oh Jesus, e be like say e wan comot from inside my mouth. Wetin you be dey expect? Say na bread. The thing long. My friend, you go need to go finish that man o. The thing long, e no be small. E long, e be like Ring Road. If e continue like this, the man go just scatter my body. Ah, but na be say you no go make money now. You no fit make money like this. I no wan make. You no wan make money? If na like this the money be, I no wan make am again. I don dey. Abeg, abeg, you go go finish wetin you start. Eh? That customer dey me very important. I no fit. You say wetin? I no hear you. I no fit. You say? God forbid. I say I no fit. Aunty, na my correct customer be that. You go go finish wetin you start. Babe, come now. You dey mad? He dey call you. Hey, idiot. Bonsi, my customer wey never come. Now you still dey insult am on top. Eh? He never come. Go make am come now. I think you get tools. You do things wey you say he dey use. Go do am. You know say you don dey shout, "I wan work, I wan work, I wan work." As e be like this now, you no go school. Hmm? So which job you think say you fit do? I know say I no go school, but e no mean say work wey person like me go fit do, e no dey. Na city be this. I know say something go dey wey person like me go do, because I no go lie you, e hard. E hard. Mbok mami. Okay, no wahala. You fit do menial job. Minzikpo. I say menial, menial, menial job. Na im dem dey call am. All those small, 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 small works dem. Na so e dey do o. You come use English now, talk big, big grammar, confuse me finish, carry me put for the thing wey I no know. No vex, eh. I think the job wey you dey talk, e no concern that rubber. No be something wey go dey like that rubber thing. If you are woman enough, come out. Come out! Come out and face me. Jennifer, Jennifer, I must make sure I prove to you how hard a nut I am to crack. Oh, hard nut. My darling, I don't crack nut. I crush it. You no reach. You no reach. Really? Let's see who runs from this compound. Definitely not me. You will run from this compound. Jealousy. What is here to be jealous of? Eh? Is it this fake and boroboro life? Shame on you, Jennifer! Shame on you! By the time I am through with you, I swear to God, na social media go carry your matter. Trust me now! Trust me! Babe, will you stop this? Stop this now! Please, babe, please, allow me to deal with her. Do I look like her mate? Eh? Stop it. Old woman, that is your problem. Old age is your problem. Look at you. You think I'm like you that is feeding a full-grown man in your house? I am not like you. Woman wrapper. Woman wrapper. Go down, somebody, me. Yeah, that. Go down, somebody, me. Go down, go down, somebody. You will not do anything. You will not do it. You see how Karma loves me? That's it, babe. Karma loves me. No, don't go anywhere. Come and fight me. Come and fight me. Look at you. You think I'm your mate. Old woman like you. Old age is your problem. Come and fight me. Oh. Karma loves me. Honey, I'm sorry. I'm sorry. Honey, I'm sorry. Please, I'm sorry. Please. I'm sorry. It's okay. But just stop the quarrel, please. It's getting at me seriously. But you don't expect me to shrink while that idiot keeps disrespecting us on a daily basis just because we stay in same compound in this service apartment. I said it is okay. Okay? Okay. I'm sorry. I'm sorry. Sorry. Na my business I dey mind, na daily bread me I dey find. Who be that? Who dey disturb me now? But to find this mola, na fight. When trouble Trouble come find me, na my head e go carry am alone. Who be that? Morning. Good morning, sir. Morning. Wetin dey find? I dey find Mr. Maxwell and Mrs. Maxwell. Dem dey expect you? Eh. Oya, wait here. Wait here. Make I go confirm from them. No go anywhere. Hello? Ma'am, yeah. I have arrived. Eh, okay. Wait, wait, where you think say you dey go? Ah, madam talk say make I come inside. Who tell you say make you come? Shey I say make you wait there for me? Say I wan go confirm. You never confirm. You no get phone, madam. Go back, go back, go stay for that gate. I dey come. Go stay there. No even comot o. I dey come. No, no, no comot there o. Mgbakpo, Olio, this is Raga, Ishikpo. That is what I'm saying. You have to be calm so that you don't transfer the aggression to your new employee. Is that clear? At least she does not deserve that for now. Okay? It's okay. I'll deal with her later. No! I said do not transfer aggression. Did you hear me? Yes, come in. Sit down. Good day, sir. Sit down. Good day, ma. You should be the new maid, I think. Yes, sir. Oga. And what's your name? Bonzi. Bon what? Bonzi. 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 Yes, sir. Bonzi. Hell no. I can't have this empty head in my house. Off you. Hey, hey, babe, relax. She's going to be your maid, not your secretary. Okay? I don't like her. Get up, get up, get up! Get up! Okay, ma'am. This way. This way. This way. Look at this. Look at her head. Who barbs this kind of hair? Bonzi. Bonzi. Bon what? Bonzi. Whatever. I don't care. There is no vacancy and you have to go. Ma, Marambo, I come all the way from Oron. I don't care. I said leave my house. There is no vacancy here. Leave! Marambo, I beg you. Leave! Oga, you will like me o, and Oga will love me special die. Oh, Oga what? Leave! You are still here! Will you leave my house? Who employs that? That's okay. Finally, you have transferred your aggression to that poor girl. Are you happy now? I'm sorry. You're sorry. You should be sorry! Hello? Hello, Gamaka. Na this problem don dey o. Eh? This woman talk say she no fit employ me. And I no carry any transport money wey I go take pay come back village. I no know, no know, no know wetin I go do like this now. E don red. Ego, I say I no carry transport money now. Eh? Nora, you are not yet the landlord, neither your husband. Hello, Ego. And yet, nobody can have peace in this compound. I am ready for you, spiritually, physically. Come out and face me, idiot. Madam, sorry, I dey make call. Hello, Ego Amaka, you say wetin? Who are you? I no tell you say I dey make call. Which kind question be that? Hello, my sister. Get yourself out of this property. Who are you? Where are you coming from to give me instruction here? You say wetin? You heard me. Na me you dey talk. You dey mad? Make I carry the one wey dey my head follow you. You dey craze? Wetin dey worry you? Who dey work you? You do anyhow, I do blah, blah. Hello, my lovely man. I hope you are not just leaving. Yes. I think say you just talk say you no need me for the year. No, I have just seen reasons for your services. Yes, you are employed. It's a lie. Ah, madam, thank you. Ah, no! Thank you, madam. Don't bother. You have only two jobs here. Two jobs? Yes. Oh. You have to take care of my house. One. And then, you see that woman you just slapped? Make sure she does not have peace as long as she is still here. Madam. Yes. No vex. You get any other thing wey you want make I do for where she dey? She must not have peace. No peace. No peace. Okay. Madam, no peace. Shall we? Yes. Make I carry my bag. Madam, thank you, ma. Hey. Na my business I dey mind, na daily bread me I dey find. To live a soft life go nice, but to find this mola na fight. When trouble come find me, na my head e go carry am alone. When wahala nab me, na my body go hear am o. Oh, na my life me I dey live, no be yours. E no concern you, I beg you leave me alone. Na my life me I dey live, e no be yours. 'Cause if trouble comes, everybody go call me o. Bouncy. Na for my head o, na my life me I dey live. Bouncy. No be my fault o, na the way God do me. Bouncy. Na my choice o, na the life wey me I dey live. Bouncy. No be my fault, na the way me I dey. Na my business I dey mind, na daily bread me I dey find. To live a soft life go nice, but to find this mola na fight. When trouble come find me, na my head e go carry am alone. When wahala nab me, na my body go hear am o. Oh, na my life me I dey live, no be yours. E no concern Efres henna. Efres henna. You carry fowl put inside this one again. Hey, henna. Henna. Okay. Hey. Urong. Yang beretong. Na so. Na the yop wey I dey run for village before I reach town. Show them working, baby girl. Yes. Na this yop na I do. Pay house rent. Na so. It's a shining something. Hey! Show them. Show them. Shining car wash carrier. Oh, oh. Na so. Let's go, let's go. Hey! Baby! You have arrived. You know? Inwe arọ mi ogu na mu ba fuge gbo. Inwe arọ mi ogu na mu ba fuge gbo. Inwe arọ mi. Hey! Hey! Eh? Gun, gun, eh? Gun. Eh? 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 Inwe arọ mi ogu na mu ba fuge gbo. Inwe arọ mi ogu na mu ba fuge gbo. Inwe arọ mi. Urung yang bre. Otongo. Na so. I ndogum dum dum dum. Ndogum. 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 Hey, ode. Ngu. Kong fiara mi dogi dogi ebe. Ode. Ode kong sigu zunzo gong na gu bet. Hey! Azuna. Hey! Sorry, sir. Car wash. Sorry, sir. Sorry. Sorry, sorry. Sorry, sir. You know, I'll soon be going out. So, I have to show you this before you put this on. This one is for this one. This other one goes for this. So all you need to do is you put on your lighter, turn it, and then the light comes on. Then you now put your pot and start cooking. Please, I'm not going to be around. Okay. Don't burn down the house. This one is this one. That one is this one is for this. Understand? This one is this one. That one is the other one. All I need to do is turn on, turn here, put the light and burn. I cook the food. Please, don't burn down the house. Okay, cook the food. Don't burn down the house. I hope you understand. Very well now, huh? Na small thing. Unless you no get am where I come from, but I understand you. This one is this one, that one is this one. This one, this, this one, this. You turn on the lighter, put the light, and cook the food. This one, this one, this one, this one, that one, that one, that one, that one. Ah, ah. E no complete now. Ah, one, two, three, four, five. One, two, three, four. Where the fifth one come dey now? One, one, two, two, three, three, four. I no understand this thing o. Eh? Na this thing dey confuse me. Onye ọghọrọ gị ma ị ga-anwụrị n'eti o. Onye ọghọrọ gị ma ị ga-anwụrị n'eti. Ah, ike emeke ndị kot. Ada mgba ofe. Uyo sọksọ bisa. Onye ọghọrọ gị ma ị ga-anwụrị n'eti o. Ngụgụ onye ọghọrọ gị ma ị ga-anwụrị n'eti. Jesus! Bonsi, Ma? What are you doing here? Why firewood? Ma, food, food. Eh? You cook with firewood, natural. You cook with the other one, unnatural. No! You're supposed to cook inside, not here. Eh, but madam, natural and unnatural cooking, which one do you want? Please, tidy up this place. Ah, ah. Enne ga m umme. Enne ga nga m umme. Urugu mi ma. Na my business I dey mind. Na daily bread me I dey find. To live a soft life go nice, but to find this mola na fine. Oga John. My Oga John. My sweetheart. Man with the big engine. Small but mighty. Don't worry, I'm almost done dressing up. No wahala. No wahala. No vex, jare. No wahala. But you never pay me, sha. Eh? Never give money. know say na money for hand. Na because say you be regular customer, say make I just let am fly. Na for my head o, na my life me I dey live. No be my fault o, na the way God do me. Oga Jole, na 5K dey here na. Na, but that's what we discussed. Na wetin we discuss o, but you no forget say you dey owe me 3K. 3K? Eh na, that day wey I totally you for inside your car, your friend car. You don forget? But I bought you things that day now. You go still come ask me money again. Oga Jole, I know say you buy me things o. Thank you. But na mouth I go take talk the thank you. I think say you give me the thing for thank you now. You sef, you dey worry o. Oga Jole, no be so we dey do am o. Na mouth I dey take talk thank you, eh? But once you don enter here, anything wey make you enter kpekus, you go pay. I don hear. You too like money. Na my business na. I am business oriented. I no get extra cash for you. So, I mean, I know say you no dey collect transfer. So you go wait. When I come back next time, I go pay you. Oga Johnny, I no fit wait o. I need money. I need my money. I wan pay rent. I dey ATM. How we go do now? Ah, you get ATM? Na that one fine pass now. Make we go ATM machine. ATM ke, me follow you? Married man like me. Ah, no be me and you o. Okay, no wahala. I no dey follow you. No problem. Only me wan. You wan put me for trouble? Only me wan go. Just give me. I no dey give person my ATM card, but that bank na just, I mean, na 5K even dey inside sef. You just withdraw everything. Eh, no vex. So na 5K dey inside the card. Na you dey talk say I no dey give person my card. Person wey hear say I no dey give person my card, I no dey give person my card. Be like say na one. Yeah, first before you go go, you no go know pin. Wetin be pin, jare? Pin na 1307. Just withdraw the whole money. Call am again. Call am again. Call am again. Call am again. 1307. 1307. Dey sing am dey go. Dey craze. I don hear, abeg. Dey go, dey go, so that I go dey go my house. I don hear. Oya, mo dey go outside. Go, I don go. Make I no wait here for you. Wait, wait, me leave inside my come, no dey go with my brother. I never dey go, jare, I lock my door. No wahala. Okay. Ego, good morning, ma. Ah, now, how you dey? Hey, let me do the door. How much? 5,000 naira. Add the charge. Just add am. Okay. Decline, though. Please, put your pin. Wetin go happen? Good afternoon. I wan do withdrawal. Ah, please, sorry. Madam, wetin happen? We dey take picture ni. Man, no vex. Abeg, shift too. Ah. Sure say money. Oya, just do 5,000, no put the charges. I go give you that one later, yeah? Okay. That one suppose go. Abeg do now. Abeg make I just withdraw. I dey in a hurry. No vex o. Me wey dey here na stick. I no dey in a hurry. Na POS I dey do every day. I come here come sit down dey wait for who I go give space. Abeg, ma just. People go just dey waka dey find trouble up and down. Na generator na im dey worry. Na im dey make noise for here, abi? Eh, wait. No be you be Ego? Wetin happen? Your name dey lost. No be you be that nonsense girl wey dey waka for this area dey collect people husband, dey do like say na you be the lord over them? Madam, you dey mad? Who be nonsense girl? That means say you get my tori for hand. Na me you call nonsense? You dey craze? You dey mad? You get husband? Yes. Who be your husband? My husband na John Okoro. Which kind one? This one? Why you running? What? Ego! Ego! Can you open this door? Ah, can you open this door? I've been here waiting for you and you ran past me. Ah, what is the meaning of this now? Ego! Ego! Open this door and give me my ATM so that I can even leave this place. Ah, what is the meaning of this? Ego! See, you know what? If I come back here If I come back here and I don't get my ATM card, you will hear from me. No, nonsense. I've seen you. My wife. I've seen you. Come out here. Come out now. Let me explain. Explain what? Please let me explain. So this is what you have been doing, Papa Chidi. I will wait for you. You leave there, say you are going to work. You come and stay with Akuna Kuna. I have caught you today. It's not like that now. It's not like what? Let me just explain. Ah! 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 You will kill me! You will kill me! You will die today. You will die today. You are running, abi? This woman, eh? Cheap woman, oh, cheap woman. Come out, come out, cheap woman. You think you can take my husband? It will not work for you. I will not leave your house, oh, because whether you like it or yes, last, last, you will need to go somewhere. You will meet me outside. Cheap woman, loose woman, woman of your own, open this door. I will not leave, oh. I'm waiting for you outside. You will come out and you will meet me. Mad woman. Oh, confirm ne. You are too much. Husband material. Husband material. 100 years. Oh. People go. Babe, nothing for breakfast yet. Bonsi, the breakfast, is it ready? Ma, you don ready? Water to wash hand. And what is it with the chewing stick? Wrapper. Why are you dressed like this? That chewing stick to clean my teeth. While preparing breakfast? I am. Why are you tying wrapper like a village woman? You need to go and put on a dress. Ah, madam, this one is not like village people, oh. Anytime I walk like that, because I sweat a lot, so I will tie wrapper so that air will enter everywhere. Enter everywhere. Bonsi. Yes, sir. Listen to me. You do not dress like this in my house. Whether you're going out or you are in the house, dress properly. I do not care whether you're waiting or whatever you're talking about. Is that clear? Okay, sir. But sir, I dey wear anyhow. I don't want to know. Air I need. What about That is an order. What did you prepare for breakfast? Madam, let me come and bring it. Let's. Bonsi. Sir? What is this? Vegetable soup and fufu. Yes, ma. Bonsi. Sir? Who eats this for breakfast? Sir, you say? Fufu and vegetable for breakfast. Sir? Sir, this food. Sir, this is 6 to 6, oh. Sir, if you put this one inside your body, balanced diet, I'm telling you, after you swallow this one finish, the vegetable soup and the fufu that is inside you is greater than the hunger that is in the world. Hey. Let's go get something to eat outside. Better. Sir, madam, you no want to try this? 6 to 6, oh. Eh? Where's my cup? These people no know wetin dem miss like this, oh. Da, say confirm 6 to 6. Kill yazi. Confirm one, confirm one. Babe. So. Babe, we don't have time for this. Sorry. We don't have time for this. It's been long I put water and so that we not have problem on the road, okay? Okay. Babe, don't worry. I'll soon be done. Okay? See, I'm not. Jennifer, please. You have to remove your car. You can see we are about leaving. Oh, Nora, don't worry, eh? Before your husband will finish checking the car, I must have been back by then. No, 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 no. Please, remove your car. You can see we are about leaving. Why am I even wasting my time talking to you? Jennifer, go and remove this car. Remove this car now! Babe, babe, allow her. Before I'm done, she'll be out. Relax. Babe, no. This is the same thing she did last Sunday and we ended up using Bolt to go to church. No. Babe, babe, listen to me. Today is Sunday and we are going to church, all right? Allow her. Satan comes in different forms. Don't allow that get to you. The Bible says Satan comes in human form. This could be it. So who is the Satan here? Are you calling me Satan? Get behind me, Satan. Look at this woman wrapper. Woman wrapper like you. Go for the woman wrapper. Go for the woman wrapper. You know that lucky. Even the Sunday. Jennifer, go and remove this car. Jennifer, go and remove this car. Babe, come here. Come here. Don't allow that. Come. Look at me. Look at me. We're going to church, okay? Today is Sunday. Don't allow it. Do your worst. Have you heard? Good. I love you. Let's go. I'm going to move. Do whatever you want to do. I am not moving this car. Think I'm scared of you? Hello, madam. Okay. Nora, out of my way! Why are you blocking my entrance, Nora? Don't worry, your match is coming. Nora, don't let me shout. Simple thing. Go and get your car out of the way so that we can go out. What's your problem? I am not going to take time. I don't know why your wife is unnecessarily troublesome. No, you are the one that is unnecessarily troublesome. What is your problem? Simple thing, get the car out of the way and we go out and you repark. What is so difficult for you to understand? Listen to me, don't get me angry. Do not get me angry. See who wants to get angry. Look at this woman wrapper. You don't have any right to talk here. Out of my way. Out of my way. Aha, Bonsi. This woman is blocking our way and she has refused to repark. I want you to get the car key from her. A small thing. For inside this compound, she block your way. Madam, relax, you no get problem. Sister, return the car key. I will not move the car. What will you do? Who are you? You think you are the only tiger that fights everybody around? Move the car. Two. Move the car. Three. Sister, auntie, Kenwa, auntie baby, move the car. Four. Idiot. Bonsi, go and wear a dress. Idiot, idiot, you brought this dog. He dey talk to my man. Come on, go inside. Who be dog? You no know your mate. Come on, go inside. Who be dog? Who be dog? If you be woman, come stand here now. No, we do a woman to woman, idiot. Look at you. Every time you be looking for trouble anyhow. I balance here, sit down, wait for you. Ask around. Ask around. This is the job that I used to do before I came here. They no tell you. In fact, Let me go and bring my food and sit down here. I will come and sit down here and wait for you. Yes. Since you want to find trouble, I will show you. Make we sit down here. I don draw line for you today. If na mama born you, you be woman born of a woman like me. Come outside here, make we read, idiot. Wetin I love o, e no be wetin you love o. Wetin I love, I go do am with all my heart o. You see this fighting? I love am, I go do am. Okokoro no be vodka. Na me be the okokoro. Since you think say you get sense, no problem. Make we run the thing. Come out now. Idiot. For work wey I sabi work well well. I go work this one, work, work, work. The whole compound go stand up, clap hand for me. I want to hold the phone. Wow. So, baby. Yeah? This is where I stay. Not bad. Nice place. Thank you. So, do you mind if I come in? Sure, why not? Have to. Yeah, sure. Stand in front of you, we dey play for your eyes, oh. Destiny don't play match, come your side, oh. Come in, come in. Your love, it don set for your hand, oh. Butterflies in your belly, little, little stars in your head. You don dey yarn like you Nice place you have here. Thank you. So, since this is your first time in my place, Okay. Why don't I give you a good treat? Come here. Hey. Hey. Hey, come on. Take it easy, baby. What's this? Bro, whose grandma is this? My housemaid. And why is she lying down there when she has the room? And she's tying this wrapper since morning. Pansy! Pansy! What's this? Sorry, sir. Oh, you don come back. Hey. So what's going on here? Na dream. I just dey here dey dream. Jesus. Wetin happen? Why una dey cover nose, eh? Pansy, get out of here. Huh? Get out! I said get out of here. Take, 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 take. Please, sorry. Get up! Jesus Christ. Sorry, sorry, na the food. I chop too much. Abasi emi mbọ. Eh? Zute omeno. Cover only inside dream. My life, e go dey big, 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 big pass wetin e be for real life. Eh? Go come for real life, nothing. Inside dream, I go get money, I go go school, I go get motor, live large. You come inside real life like this, everything go just turn opposite, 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 opposite. Eh? Opposite. Just the opposite. Don tire, mbo. Na so clean, clean, clean house. Rest bed. Don tire. No come this life to suffer. I no come this life to suffer. Who no like enjoyment o? Money full for pocket o. Baby, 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 baby. Pansy! Ma, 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 I dey rest bed. What are you doing? Ma, I'm resting the bed, ma. Pansy. Pansy. I don dey answer you now. Talk wetin you wan talk. Just dey call person name front and back. You see that dream wey you dey always dream? That dream wey you dey dream, you know say the dream fit happen. Oh, you no know. That dream fit come to reality. But wetin go make am happen, na you go determine am. Me? Na a man, na him go determine the fate of him life. Na man, na him go determine wetin go happen for him life. Na you fit decide say, "I want to dey go like this. I wan make my life dey go like this," or you wan make your life dey go like this. If you wan make e straight, na you. E dey my hand. If you wan make e bend, na still you. E no fit bend. E no fit for my hand bend. Na you still go determine. Because your dream fit be reality. But the only problem be say you dey drag yourself back. Bonsi, when I call you, when I tell you say enter city, come achieve your dream. I come. Come become somebody. I come now. You come, but you no come well. You come see wetin you become. I no call you make you become maid. Because Bonsi, make I tell you, if you like be maid for now till Jesus come, you no go achieve anything. Obra abasi, abasi okuri okpo, Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Hey, Nzi, on top of this my packaging, you no dey see, I come here, I wear uniform, I wear stock, I wear shoe. This cap like this, I carry am from my village come here. If I put it like this, you go know say this one na Aaron identity be this. As I package like this finish, you say me, I no go make am for this life. Who do me? Who do me? Eh? Because make I comot the thing talk. This your talk wey you talk, I no know the junction where this discussion take come out from. Before you talk pass the one wey I no go remember, make I start from this one wey you just talk now. Which one be junction? Wetin concern me concern junction? We enter any junction? I wan take know now. This story talk, you talk like person wey dey for somewhere, hear something, something wey person talk, come talk, you come talk. I no dey there now. Make I go the second one. Wetin you dey tell me, Holy Ghost fire? I do bad thing advise you? Why you come dey pray that kind prayer give me now? Wetin be person wey no want make you become person, make e Holy Ghost fire burn am? Wetin I do? Bonsi, make I tell you o, I be your friend, but I fit change am for you. I fit enter another level for you and you no go like am. No just let me change am for you now. You no go like me o. Why you come dey vex? Why I no go vex now? But why you go talk say I no go vex? Na why I no dey like advise people. Na why I no dey like advise person. I no dey carry my advice, carry am, carry talk anyhow. E don do now. Make e for no enter another thing. I do bad thing now, dey advise my friend. But when every time blood, e go just dey pepper you, dey Why e no go pepper me now? Wetin worry you? I dey tell you wetin you go do, make your life become somebody. First of all, this dress wey you dress, e no work. Like this? You dress like who dey work for shrine. Dey work, like those people dem, wetin you even call them? Wetin be that their name? Ako wetin sef? Shrine. Ako wetin? Wey be like wey dem don use dump them. Dey tell me another thing. I no dey advise you again. I no dey advise you again. No be carry yourself come here. Yeah. You come do maid for city. E don do now. If na maid I dey do, you think say you for fit stay my house? I for fit get house wey you go come stay before you come get better job. E don do now. See fine girl. See, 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 see breast. Eh? Turn your head. Turn your body like this. Turn your head. You see that nyash? You see am? You see am? Na you get am. You get this kind nyash. Original, wetin others dey go do. Babe, you set. You see all this thing, na wetin people dey pay money, dey spend money for to buy, yet they no go buy am, e no go complete, e no go align. Your own set. Wetin just remain for you now? Wetin just remain na just carry cloth put on you. Better cloth. Where you go stay. That kind bra wey you go wear, no be how I wear like this one. If I wan comot now, if I wan go business now, eh? Wear am. Those kind bra wey you go wear, e go be like say your breast wan knock you. When man go see you, e go be like say e wan puncture him eye. E dey like this. Come wear you better padded this. I go still pad this nyash o. Upon say dey there na. Come on. Come on, baby. Wetin you dey talk? Wetin you dey talk? Wetin you think say this one dey do? Na the nyash be this na. Think say na like this I dey dey. If I wan comot, I just dey like this. No be, no be. Dey whine Jesus. Na phone be this o. Eh na, this one small. E get some girls wey dey wear the double. Wey their own dey kpum. This one, if I wan comot now, wear am like this, gbam. Come tie my belle, tie am. You go come wear coat stay. Hey, baby, if you see me, no go recognize me. Everywhere go set. My dear, my tell you, na city you dey. Na city you dey like this. Na wetin man see, na man dey chop. See say na this way dem dey tell you say girls dey use jazz. Na lie. 70% na clear eye. But na packaging. As you dey like this, na package your breast. People dey wear fake nyash. Eh, na. Dey do nyash. Ah, she say na everybody get money to do nyash. My sister, as I dey like this, I no get money to do nyash. I never gather money. When I don work, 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 get enough money, I do. But for now, I dey manage my pad, dey manage my coste. Thank God say God bless me with this one. As this one no too dey, I dey pad am join. No, but no be wetin dem tell me be that. E get one of my friend wey come back village, wey say e bin go Lagos, go see somebody. E tell me say the nyash e no too cost. Say dem dey do the cheap one for Yaba. Eh? Eh? For Yaba. Wetin you call am? Run. Eh. Bonsi. Bonsi. Eh? You hear me? Eh. I say run! Any day wey person tell you say I wan carry you go Yaba go do anything, my sister, carry your slippers dey run. Yaba nyash, you wan die. E get one girl for down street wey bin dey do competition with me. One nonsense girl. Desperation make I come go do Yaba fake nyash. One big pass one. No be him be the problem sef. The nyash don decay. E dey smell. She no dey see customer again. If you near am like this, everywhere go dey ooze. And dem no get solution to am. I don't know wetin dem inject put. See, that original one wey dem dey do wey cost, so I tell you say we go gather money for when we don get money. Just comot belle. See all this belle. Suck am. Carry am put for you here. Comot from here, put you. Comot for here. Carry all the fat wey dey here. Carry am put for here. Wetin dey call am? Lipo, when na lipo, lipolompo, abi I no get the one wey me I sabi. I no sure I understand the English, but na BB something, BBM something. We go just do am, package you. All these celebrities wey you dey see for TV, you say na so dem be. Dem go fine, dem go flat, nyash go dey, breast go dey. My sister, dem don work dem, dem show you their before and after, you go faint. Talk true. Yee? All of them don work body. Even face, even face. Some of them no even get straight face. Dem don go, dem don inject am, inject am. You no dey watch am for TV. Dem don drag their face for them. All of them, their face dey look the same, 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 same. Everybody face don dey resemble for Nigeria. Na the thing. Talk true. Ah. So as we no get am now, wetin I go do for you be say, so your face dey like this now. Rub you makeup. You no even need much contour. You don already get oval face. Just rub you makeup, better makeup. Wear you wig. Wear you cloth. Everything go face like this. When you meet man, man go see wetin good. Oh. Chop am. Oh, da. Ah. Oh, da. Baby, you set. You be better market. Turn again, man, see. See nyash now. Ah. See breast now. Wetin again we dey talk? See breast. You see all these girls wey dey carry breast dey waka up and down. Their breast dey here o. Na fold dem dey fold am put inside. E shock you. I start leave market jare. Ma find better cloth wey you go wear make you for. Listen, is this even necessary? I mean, what do we need a maid for? It's just two of us now. Come on. Don't you see how Nora sends her maid after me? I want a maid, a stronger one at that. Have you thought of the financial implications? I don't care. I can pay. That woman feels she's Queen Elizabeth of England, that she's too big to speak with me, so she sends her maid. Can you imagine that? Jenny, you don't have to be like Nora. I want to be more than Nora. I need a stronger maid that is bigger and stronger than that, what do you call it? Is it Pomzi or Ponzi? I want maid. That certainly is not going to happen in this house. Hey, we don't know. Ah, ah. No be this man wey I dey see for my dream be this. Ah, ah, ah. Johnson. Ah, ah. Eh? Oga, follow, follow this motor. Follow, follow, go, go, go. Go, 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 go. Boss, you dey lie. You too dey lie. Na true I dey talk. Which kind true be that? I dey tell you, I see the man with my koro koro eyes. Mvnem. Like, no be say you dey dream for real life. No be me dey see the man for dream. I dey tell you say I see the man today, my sister. E dey for where they dey pump pump im tire. Na so I no know as I take do. I hear am enter inside keke. Oh, my friend. I tell keke say pursue, pursue. If the motor go left, we go go left. If the motor reach junction, e go right, I go tell keke, go right. Na so we follow, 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 follow. We come go land for one house. Yeah. Tell you, na him I come. I just tell the man say, stop, stop, stop. E don do o. I no know whether na him house be that. You follow am talk? Talk to who? You no follow am enter the house? God forbid. I know the man. No be for dream. I no talk. Wait, no vex. Na for dream this thing happen abi for real life? No, e happen for real life, but I dey talk say I no talk to am for real life. For dream, me and am dey talk well well now. I see the man. You sure say na true? Oh God, I see the man. Mvax Nzugu now. Hey. Hey. I sure say na this kai na him I dey see for inside my dream. Na the kai. Hey. Da. Ude, see compound. Compound pass compound. Compound pass compound. I no get money for this life. Na you fuck up. I no get money, but I dey for front of fine house. Na the guy. Na the guy. See as e fresh today, bre. Hey, Jesus. Uso. Obi kwa me me baka baka fieta. Hey, my God. Oh, Babaria Kanta, Shiri Kambaria. Father, yes, Lord, I'm listening to you. I know say get wetin you dey try tell me. Yes, I know. Yes, Lord, I'm listening to you. Right? I guess it. Is that what you are right now? I'm actually standing out now, but then, yes, it's not painted. I'm still working on it. Yeah, sure. All right, once you just come in. Yes, just call me once you enter the street. All right. Huh? This man fine die. Today bread. Hey God, God, this man e fine die. This man e fine die, e fine die. E dey knack me for head, e dey touch me for head. I don arrive, I don arrive, I don arrive, I don arrive. Bonzi, Isa. God, I know say e get something wey you dey try to tell me, because as you make am, make e dey possible make the guy come inside my dream, e come inside my real life again. That mean say something e fit happen. Eh? No problem. I go get hope, because what God cannot do in this life, it does not exist. What God cannot do, it does not exist. I speak to you, this yellow man. I speak to you, this big mansion. I speak to you, principalities and powers wey dey this street. Principalities and powers wey dey this compound. Principalities and powers wey want to rise, to arise, to high, to restore. What God cannot do, it does not exist. This man is my man. Na here I dey o, I no find trouble. Bad people, wetin I do o? And what do you think you are doing? You're certainly not vision impaired. Are you? You will not do that. I would. Don't try me, Nora. Don't try me. Hey, Jennifer. Jennifer. Try it. Jennifer, you were inside your house when this water finished. And I came to put on the pumping machine. Why put it off? Are you the only one that can pump water in this compound? Must you pump water in this compound? Must you? Oh, really? It is very obvious that you are ready for a fight. Yes! Now that you know that I'm ready for a fight, come and fight me. I saw when your girl left the house, and it seems she's not coming back anytime soon. So this is me and you. Fight me now. It's me and you in this house. Jennifer. Jennifer, get out of my way. You will not do anything. Jennifer, get out of my way. You will not do anything. Do your worst. Nora, do your worst. You will not try me. I should do my worst. Okay. I'm going to do my worst. Is not here. You are not going to do anything. Okay. Do anything. Okay. Let me see what you can do. We shall see. We are going to see. Madam, abeg, abeg, abeg. Hey, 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 one person help me o. Madam, sorry, abeg. No, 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 hey, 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 stop this, stop this, stop this. Abeg, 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 abeg. Look at this man. Look at this man. Who be that? With my own madam. Eh? Wetin dey happen here? Madam, who? Oga, don't touch me o. Come here. Eh? Eh? You dey mad? You dey mad? You dey mad? Eh, you dey craze? Wetin? Na wetin dey happen here? Wetin? You just calm down now. Wetin dey worry you? You know say you be woman. Serious useless one. You don baff this one finish. Eh? Ta, keep quiet there. Abi you think say I no know wetin una two dey do? Eh? Neighbor wey dey baff neighbor, ngwa, carry your leg like turkey, go upstairs, go baff. Hey, I don talk am finish. Na the only thing wey una dey do for here. Una think say person no. I go beat you, beat your generation. Beat, see this one. Come now. They born you well, come. I go beat you, beat this small monkey wey you dey sleep with. Beat my madam, beat oga, beat security, beat everybody. Nothing dey happen for here. Na so we dey run am for Oron. Na so we dey run am. Na so. Na, ooh, madam, na respect o. Na respect. I swear to God, I for don shout for you now. Na respect. See you. See as your cloth dirty. Small fight, you no fit fight. Na wa o. Small 1 second wey I comot for house, they don keep you yakata for ground. Eh? Wetin happen? You no dey watch TV, you no dey see wrestling, yeah? You no dey see Jackie Chan. No be your mate dem dey inside there dey fight fight. As you fat like this, your fat full everywhere, you no fit lift hand. Where did you go to? I no tell you where I go before. I no tell you. I no tell you where I go. Andokovi. You will never leave this house and stay too long again. This woman almost killed me. See this talk wey you talk now. Don't worry. As this woman don turn this place to boxing ring, me, oh, morning, afternoon and night, I go dey beat the woman. I go beat am flat. Me and me and his own flat. I don't care. Seriously, I don't care. Your job in this house is to protect me and clean my house. You will never leave this house again when I am around. Madam, this one no straight o. E no correct. No correct at all, at all. I don't understand. Ah ah. Small stew wey I say make I cook. Now you don tell me say na banga na him dey find. I dey here dey play blues. I la la love you. You say no, say you no want blues. Say you dey find jiggy jiggy, boom boom. You wan play reggae. Madam, na lie. Fine, I go find love. As I find love, love, e go follow me come back. Na like that. So, you went to see a man and you lied to me that your sister said she wanted to see you urgently. Doctor, if to say I tell you say na man I go find, you go kill me ko. Do you know this woman would have killed me today? Hey, but madam, no vex o. May I just ask you? The house na free? Eh? Why you still dey here? Person dey threaten you anyhow, dey rule you anyhow wey you like, you still dey here. Pack your thing comot now. Do you want her to say that she has won? Okay. Na winning something, you no get problem, I dey your side. We go dey win morning, afternoon, night, midnight, anytime at all, madam, I dey your back. Hey! Na this work na I do for village. Everybody dey hear. If I enter my village like this for run now, they go carry me for head. This work, I sabi the work well well. Beating, no, you want zero. 100 is to zero. You will never leave this house again without my permission. I'm very serious. And what is wrong with that, David? What is wrong with that? A maid? Jennifer, I thought we had this discussion and I told you my stance. Nora bullies me with her maid, and that doesn't bother you. Do you even care about me at all? Jennifer, what should bother you should be the fact that we have been married for 4 years and no child. Not even a miscarriage, Jennifer. And whose fault is that? And whose fault? You've been cheating on me with those girls. Oh, have you gotten any of them pregnant? Oh, really? You think I don't know? Jennifer, listen. I am not going to stand here to discuss this. You've heard my stance on this. No maid in this house, and that is final. Watch me. David, you lie. I am going to get a maid into this house. Jennifer, this is my house. And this is my house too. Okay then, let's see. I will get a maid whether you like it or not. Nora bullies me with her maid, and you're not seeing anything wrong with that. It does not even. Oh. Yeah, yeah, yeah. Sorry. Thank you. May I come help you? No, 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 no. Don't worry. But madam, kuriyogro. This fight, e no dey tire you? Make you stop to dey fight, abeg. Go make peace. Eh? Me? Go and make peace with Jennifer? God forbid. Me that was so nice to Jennifer when I moved in here. Just because I bought a top that Jennifer liked and didn't have money to buy it, Jennifer became a monster overnight. She started gossiping about me, saying how I lost my womb in the course of prostitution. Yes, whereas she is the one that doesn't have a womb. That I am very sure of. Hey. Yes. That auntie. I'm telling you. She no get womb. She doesn't have. How you take know? It's her friend, though. Her friend who has now become her enemy, that comes to the same salon where I make my hair. Yes, she's the one that told me how Jennifer has been faking miscarriages just to keep her marriage. Yes, that's not all. She even told me how Jennifer had a complicated abortion, and in the process she lost her womb. That is why she cannot get pregnant. Abortion? Eh? The abortion may come get problem. Yes. Hey. Things dey happen. I'm telling you. Ah, things dey occur. Yes. But so na the abortion wey she do, na im come affect you? Why you no come get pikin now? Wetin happen? Bonsi. Ma? It's okay. Get up. You can go. Ah ah. What is this one now? Ma, I never reach to vex. Na question I dey ask. Because the thing, as you dey talk am, you say e come get problem, come get abortion, do abortion, get problem. The thing, e just dey run back front for my head. Na im make me say my ask, abi? Na if Bonsi, I say you can go. Madam, madam, wait, I dey for confusion. So, e mean say if one person do something, e go come affect another person. That's the abortion wey she do. Na im come dey affect you. Abi na you do the abortion for her? E come backfire. Bonsi, get up. Get up, it's okay. You can go. Leave. Ah! What is this one now? E just dey baffle me o. How person go do one thing Another person, e go come carry another person problem, dey carry dey waka for head dey go. Na like this, this problem dey. Ah ah. I said you should go. Na wow. Oh, Daddy. I remember that day. I will never, daughter of Zion. The Lord Most High sent me to come and minister unto you, to preach the good tidings, and to tell you that the day of your repentance is here. Repent, for the kingdom of heaven is here. Repent and God will bless you in Jesus' name. Amen. Amen. But Oga, eh? Zion. My name is Zion. You see, daughter of Zion, I am a Christian, a holy man, holy from head to toe. And I'm not conformed to the things of this world. And that is why the Holy Spirit by virtue choose me. Say, make I come preach the gospel of Christ to you this afternoon. I dey hear you, sir. I dey hear you. Yes. But Oga, no vex, eh? Oga Zion, no vex. No dey waste your time, eh? I no be Christian. As a matter of fact, I'm not a Christian. So this one wey you dey talk now, e be like when you dey pour water on top stone. E no go work. Just enter inside. Get some Christian wey dey live for inside this compound. That is it. What is it? You see, that is it. You are the one, you are the person the Holy Spirit sent me to. The Holy Spirit said I should minister to you because you are the soul that is lost. You see it in the book of James, chapter 3, verse 4. He said, I should come for the lost soul. You are the soul that is lost. You are the one the Holy Spirit said I should minister to, to repent, for the kingdom of heaven is at hand. Repent now. Repent, and God will save your soul right now. Oga, I don talk finish. Why you no dey hear word for first time? I first tell you, no go work. I no be Christian. I know wetin you dey find. Na money you dey find, abi? Me sef, na money I stand dey find. Holy. You understand? Make we no dey waste our time. I no be Christian. I don tell you, enter inside there, go see people. Oga, okay, no, make I for break am down in case you no get the memo. Maybe you no catch am. If you look me finish like this, you go see the emblem. I be ashewo. Blood of Jesus. No dey blood Jesus put for the matter. I dey do hook up. Jesus, Holy Ghost. In case you no understand wetin be ashewo, Oga dey listen. Na ashewo, na hook up. Hey. I dey do. Even my name spell am out. My name na Ego Amaka. You know wetin be Ego Amaka? Money too fine. Money too beautiful. So there is no way me I go carry myself come world, I no see money, I go come pack. Job no dey Nigeria na. Job no dey, me and you know, you know. They say job dey, you no go dey carry this Bible. Dress like who dey craze before, dey waka for street, dey shout. Fire. Na money you dey find, na money me dey find. As bank no go gree give you loan except you carry your kidney come. Your left kidney give them, come give them death certificate, because na who don die na dem dey give loan. Dem no go give you loan to take start small business. My brother, I choose the only lucrative business wey be say the only thing wey you need to do na register for Association of Ashewo. As e be like this sef, instead make you go dey stress yourself, because I sure say nobody don answer you. Because you be like who dey craze. You fit join us. Dem dey find male ashewo. Holy Jesus. Male ashewo wey go follow us dey push the ministry make e dey go forward. Cleanse it. There dey talk anyhow. Cleanse it, cleanse it. Oga, pack that thing. Wait, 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 wait. Oga, calm down. Daughter of Zion. Wetin happen? God did not die for the saints. God died for the dirty, the sinners, the bad people. Na the same thing we dey talk. There is nothing God cannot. Na the same thing we dey talk. Oga, as I dirty now, you know say na me God love pass. Yes, you sef follow me dirty now. God need you. You sef follow me dirty. You are needed. You pass me. Oga, see, ma tell you, if you join Association of Ashewo Organization. Holy, holy. I no dey do that thing. Abeg, Oga, see, ma tell you, if trumpet blow today, I tell you, you go dey here, I go go. More better. That is why God wants you. That is why God wants you. So that you will follow the trumpet. I see holy in you. I see holy all over you. This man! I see what Revelation talked about. I catch you. Me sef, I no dey cut am sign. Daughter, na cut am sign. I see that God wants you. Oga, calm down. Na now I know wetin you find. Don't push the holy man. Na now I know wetin you find come. I find your soul. You find market come. You know say as you freeze. No, this one sweet you. Wait, wait, wait. You just take. Oga, just talk say you find market come. You know say as you dey breathe well. Save me from this. You know say as you dey breathe well. Save me from this. Lie say no be wetin you find come. When you tell me say you see glory, I know say na so that they take call this born again people. I will not fall. Na sign be that. Oga, calm down. Oga, calm down. No be wetin you want. Oh God, this is Eve. Adam, don't eat this fruit again. Don't fall two times. Oga, you don chop am. Adam, I reject. Adam, hear me. I wash out. You don eat am. I cast, I bind. I reject. I reject the erection. I reject the erection. I reject the erection. I reject the erection right now. No worry, you go win the election. Pull it back. Pull it back. Your mandate will not be stolen. Your mandate cannot be stolen with me. You are to repent. Na now you tell me wetin dey wan gree you. Na now you tell me wetin you wan see. So, oga, just relax. Na so, na so. Wait, wait, wait. We are talking the gospel of Christ here. Wait, wait, we're talking the man of God here. The man of God is fire, fire, fire. Wait, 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 no, no. Wait, wait, wait. Holy Ghost fire, Father in heaven, help your son. Help your son from this. David, this is funny. Guy, you should not be laughing. This is not funny. Oh, come on. It's serious. It's funny now. What are you saying? Like, your wife wants the girl to come to the house and fight your neighbor and not come do the house chores like a normal maid? What's that? That's hilarious. Jennifer does it. That's crazy. So you can now see. It's crazy. Listen, you have to talk to Jennifer about this. Seriously, you have to. Because I don't want to have an issue because of this. You see, we should be talking about the childlessness in our marriage. Not this shit now. Buddy, relax, relax. Hey, don't take it too personal, okay? Relax now. You just don't have to hit her hard like that. Besides, how long have you guys been married for again? 4 years? Yes. At least that is enough for us to have had our first child. Yeah. Is it not? Hey, hey, buddy. I want you to understand something. That God gives children. So you just have to be patient. His time is the best. You don't have to hit hard on her like that, please. Chike, listen to me. Listen to me. Jennifer listens to you. You have to come to the house and talk to her about this. Because I don't want to have an issue because of this. Listen, with her. David, I will come to the house and I'll talk to her. And trust me, everything will be fine. Good. Yeah. That's good. Besides, you too na cook for house, I'll give them the cash. You too dey like food. Wetin you mean? You too dey like food. Oh, Baba, I'll give the cash me, jare. Food dey. I had something cool. Food dey. You dey. Nice one, nice one. That reminds me. When are you moving? I mean, when are you starting your renovation? The renovation of your house? Oh, I'm already on it. What are you saying? I'm on it already. I think in no time I'll move in. You na big boy now. Come on, no dey do this thing now. I dey feel you. I dey feel. Come on, but who renovates a fine house in this hard economy, in these times of hard economy? Hey, listen, it's not what you think, okay? The truth is, I just want a comfortable home where I can come back to the house, relax, my head is calm. That's it. I'm just chasing comfort. That's it. I'm chasing it. That's exactly what I'm saying. You that big boy now. But it's not bad though. It's not bad. It's a good one. It's a good one. But that, seriously, you have to come and talk to Jennifer. Oga Zion. Blood of Jesus. Do you wetin? Abeg, stand up, jare. Daughter. Oga, abeg, abeg, abeg. Do make you come dey go. I get customer wey don come, e dey road already. Come, we don almost reach here. Gather your things when you dey waka. Daughter of Zion, is this how you're going to live your life? Eh? Wetin that one? A sex worker every day. Oga, abeg, abeg, I take God beg you, na my business be this. It's not good. It's not good, but you dey here. Oga, na my business be this. When you come, I tell you say I dey do ashewo, say ashewo I dey do. I tell you o. Abeg, no come spoil something for me. Wetin happen? Where am I sef? You dey heaven. Blood of Jesus. Ah, ah. Please give your life to Christ. And God will open doors for you. Forget this work. Eh, eh. Hold am there. You don do. No say you dey talk since I keep quiet. The only door wey I wan make God open for me na, man, make that door open. Make customer wey go give me better money waka come through. There is no job anywhere, uncle. I tell you, if job dey, you no go dey ashewo house. You no go dey here by this time of the day, uncle. Do make you give me money, make you carry yourself dey go, abeg. No too talk for where you dey. Money? What money? Which one be which money? You knack my kpekus, you dey ask me which money. Wetin dem dey give ashewo when you do am finish? Oríṣiríṣi, a na-akọnu. Hosanna. Uncle. Wetin carry me come join person wey dey talk out of the Bible? Hosanna. Hosanna. In the heaven. Hosanna in the heaven. You dey ashewo room. Money, kpekus, you knack, you pay. Give me my money. Daughter, that thing that you give me, freely did you receive it in heaven? It is written, "Freely have I received and freely have I given." It's in the Bible. You got it free. I was even thinking that after the whole service, you give me offering. Eh? Ah! I no fit leave ashewo. I no fit do any other job if no be ashewo. How wan take meet somebody like you? If no be ashewo, see, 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 see lines. Freely it was given. You need to support. Na free kpekus na I take rent house. You need to support the gospel. Free kpekus na I take buy AC. Free kpekus na I take be like this wey you fit do me, dey mad. You dey craze. Oga, dey hear me. Dey look for offering. Na church you dey. Uncle, give me my money. You dey hear me? Who knack ashewo go pay. When you dey follow me dey enter here, I no tell you say I be ashewo girl. I no tell you say I be hook up. Come, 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 come to think of it. Come. How can you lead me into sin and then turn around and want to collect money from me? Even Adam did not do this. Eve, who led Adam to sin, did not collect the money after making him eat the apple. I see. Eh? Yeah, abi? Na so e dey for Bible, abi? Please, where is my Bible? Adam. Adam. Adam! You go give me my money. Na God go punish you, oga. No give me that money today. Hey, no give me that money today. You go know why dem dey call me Ego Amaka. I no dey use my money play o. God no dey punish. Ask them o, dem no be for this compound. Ask around. Ego Amaka too like money. My name na Ego Amaka. Money too fine. God go punish you. You know wetin happen? Come, I go show you your Bible. Come sit down here. Na here you go sit down. Where? Na here for this seat. Dey come. Where is my Bible? Dey come, dey come. I go give you your Bible. Come sit down first. Jehovah. Sit down there, dey come. You are a good girl. Let me lead you to Christ. Eh, na Christ. We go enter Christ now. Sit down, oga. Wait, wait. Give me your hand. No worry. Wait, is it? No worry. You go lead me enter Christ. We dey go heaven today. Me and you. See us, see heaven. What are you trying to do? Oga, calm down. What are you doing? Shey freely you were given. Carry am keep. I no tell you say. This is just one sin, though. One sin. Yeah, oga. Oga, na who dey purge belle, na be this. Just wait. So what are you doing? I dey come. What are you doing? We wan go heaven. We go go heaven. The devil is a liar. Yes o. The devil is a liar. Yes o. Blood of Jesus. Blood of. You dey hear am? Wait, wait, touch not my anointed. I do my prophet no harm. Anointed. I'm a prophet of the Most High. I hear you. I only sin. Prophet Zion. I only sin. Prophet Zion. Na you be, abi? Yes. No worry, no be me wan touch you. You see me, I touch you? No. See wetin go touch you. Eh? Don't do it. Oh, you sabi how to use am. Oya, put nyash for ground. Lie down like this. For only. Give me your nyash. What have I really done? Oga. You dey hear am? You dey hear am? You dey hear am? Oya, put nyash. If this beating, oga, put nyash. I go beat you. No worry, you shall receive free. Nora. Wake up. What? What nonsense is this now? What now? Look at what you've done. Look at, look at. Does it not have a solution? Eh? Darling, I'm very sorry. You know I don't have control over this. But you do! When you eat late in the night and drink so much alcohol, this is what you get. Are you trying to say that anybody who eats late and drinks bedwet? Please, please. This is my lot. And I'm very sure I told you about it before we got married. So because of that, I should be swimming in your urine, abi? Did I marry a child or what? Tell me. Maxwell, please, easy with the insult. After all, I'm still here with you, even when I know that you are the reason I cannot get pregnant. Your low sperm count is taking forever to get cured. Yet I'm still here. Please, please, so. How dare you? How dare you, Nora? You promise you won't use that against me, huh? But you can use mine against me, right? Husband man, you can use mine against me. Please, oh. Ah, ah. What kind of thing is this one now, eh? Madam, for this age, at this age and time, you still dey piss for bed. Hey! Okpegbon. Ozzy, I beg you. You must not say what you heard this night to anybody. Please. Okay. I don hear, but the thing be say, madam, e no good say you dey piss for bed. See, let me give you solution. Eh? Anytime wey you don sleep like that, e be you like say you dey dream. Come be like say you see gutter or you see a toilet. Once you don dey open leg like this, make the thing flow. Wow. Madam, wake up. Bonsi. Na dream. You have to stop. Yes. Okay. But it's just that it's not good, oh. It's not good for an adult like this to piss on top of bed. Bonsi, I am your employer. You have to stop it. Mfuniba, no wahala. But that one of Oga, sir, Oga, sir. Wetin dey be say, onion. You know all these local herbs dem, onion. Oga will just drink the thing like this, drink, wah, wah, wah. When he drink finish, the way the thing go back down there like this, eh? If he just do, what, madam? You take them. Bonsi! Stop it! Can you stop it? No vex. No wahala. Thank you. But the thing, eh? If you wan listen to me well, because na advice, e go help you. If night reach, madam, you see gutter, no piss. You see toilet, no piss, madam. Can you please stop it? This thing be say na night drinking. 8 o'clock, once you don knack 8, go small more, don drink water. Can you stop it, please? You can go. Yes. Thank you. Okay, just that I feel say you suppose relate with me or reason the thing wey I dey tell you. Bonsi! Madam, e fit no make sense to you, but e make sense. I fit be like, oh, no know everything, but I know something. Eh? It's native intelligence. Okay, okay. Thank you. Native intelligence. Okay, thank you. You can go, you can leave. Yes. Okay, 8 o'clock, no water. No water by 8. You reach 8 o'clock, no drink water. You see gutter, run, run. Bonsi! Yes, madam. Bonsi, how are you? I dey fine. Why are you staring at me like that? Come and sit down. Sit down. How are you? Madam, I just talk say I dey fine. Oh, that's true. I got this for you. Have it. What are we celebrating? Have it. Our bond, our friendship. Madam. Yes. Gbongbono. I know say this love wey you dey try show me now, na because of wetin my ear don hear for this compound. And I know say you no want make I carry wetin my ear hear go spread am outside. Well, that's true. No worry yourself, Unyim for now. Okay? I no hear anything. I no see anything. I no tell anything. E no go from my mouth comot. Okay? Thank you. Thank you. I got that specially for you. Eat. Madam. Yes. For me? Yes, it's yours. Hey, come, make we eat together now. Sure, sure. Eh? Sure, thank you. Hey. What there? Eh? I fit chop the chicken first. Yes, it's yours. Go ahead. Sigh. Confirm. Ponzi, darling. Ponzi, Ponzi. Sister, this one you dey hail me like this. I don't understand. I am happy to see you. Happy? Yes. Na me o. Na Ponzi o. You check well? You dey sure? Very sure. Ponzi, see, eh? I really admire the way you work with your madam. And you're very loyal to her. Ponzi, if you are disloyal to me, I'll do you well. No, wait, wait, wait first. Mbok. So you dey try talk say my madam, e no dey do me well? No. Eh? I don't think so. Your madam is not doing you well. So tell me, how much is your salary? That one na bobo. Along you bobo me. Wetin you wan use am do? Tell me now. Chai, this woman, this woman. E don underrate me for this compound, madam. You see as I dey like this, na big 60,000 naira they dey pay me 1 month. You see am? You see am? See, if you are disloyal to me, eh, I'll pay you 100,000 naira or double your salary. Eh? 120,000? 120,000 naira. A month? For 1 month. 120,000 naira a month. 1 month. 1 month, so. Bouncy. Ma? I will double your pay. Yes. I will pay you 120,000 naira. Ma, you dey serious? I am. I'm very serious. And I want to change your life. Yes. Just watch and see. I hope you're okay with it. Yes. Okay. Wow. They are all yours. Na lie. I'm serious. They are yours. Eh. Yes. So, thank you. Okay, you're welcome. Can go with them. I hope you like them. I like. I like well well. Chai. So, thank you, ma. You don't like this? No, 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 I don't like that one. Okay. You like it? Okay. You smack. Let me try to put this one too. Okay. Like this? Okay. Then you smack. Okay, so anytime I put this one, I do. Chai. I told you. I hope you like it. I told you. Sounding like he could. Ma, wetin dey happen now? Nothing dey happen o. Which kind talk be that? Which one be nothing dey happen? Something dey happen. See you now, wetin happen? Gist me, wetin happen? E no dey serious. My madam, e just decide to show me love. Small love. Just like that. Just like that o. Na you change your look like this. Ah, Kposi. Wetin you do for this your madam na? Abi, wait, wait, wait. Ah! This my girl don learn bad thing. This girl, you bad. Wetin? You catch your madam with man. You catch your madam with man, abi? No, I no catch o. I no see anything. I no talk anything. I no catch anything. I no see. I no talk. Abeg, go talk wetin I come talk with you. So that my man wey I don dey see for dream since. And now, as I don start to dress well now, I wan take get the man. So na because of the man wey you dey see for your dream, na im make you dress like this? Na him now. I like that kind dream o. At least e dey ginger you, dey give you morale. It's like that. But no worry. Even if you no see the man catch for real life, eh? You catch the one wey big pass am. No. Babes, dey listen. Men dey. Men be like water. The ones wey get money come still fine pass am. My sister, I no know wetin you dey talk. Na me dey get the dream. You don see the man wey I dey see for my dream? I dey tell you, my Abasi, if you see that man wey I see inside my dream, na that one na him you go find. Na that one I dey find. Kposi love. Kposi love again. Kposi love, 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 abeg, leave me now. Tell me, yeah. Again. Oh. You call me again. Eddie. Hello, Eddie. I been call you now. I don't know wetin you dey do, you no pick. Abeg, I forget my nyash for your place. Abeg, let me give am delivery man, make e for bring am come. Na you go pay o. Yes na, na my fault. Abeg, na you go pay o. If the delivery man carry am come here, I no give am money o. We go fight o. Na fight we go fight. Na you sabi. Abeg, I get waka this evening, make you carry am come this night. Oya na, go be. Which one be next time o? Abeg, abeg, make I survive the one wey I first go first. E go be, abeg, bye bye, I dey meeting. Ah, babe, eh? This your thing, e dey tire me o. Wetin happen? On top this big nyash wey God don give you finish, you go still carry that your nyash wey you show me pack on top again. Dey there now. You wan carry last? You no dey hear wetin dey happen. You go just dey, soap, you go dey water, soap go enter your eye. Girls nyash no dey play. You sef no go carry last. You go add join. Make e for big. Come tie belle. Problem no dey. The problem wey dey now be say, why you go leave nyash for man house? My sister, na when I go knack the man o. I dey the man house dey knack am. Na me dey on top. Next thing, na him horn blow. Come be say him wife don come back. Eh, obere. My sister, grab the one wey I fit grab. Run comot, forget nyash for the man matrimonial bed. You see men, eh, men no good. That one wife go dey one place now, dey package him husband, say, "He's a very faithful man, he's a very faithful man." Meanwhile, I dey knack am, forget nyash for on top matrimonial bed. Ah, baby, bring my nyash come for me. Ah, ah. Customer. Customer, customer. With Bible? Hey there now. Bible say, "Seek ye first the kingdom of God, and every other thing shall be added unto you." The man don seek kingdom, he don find am. Na me be the extra thing wey dem add give am. Every other thing na me na. Dem don add me give the man. Babe, you come dey go. Come dey go, the man dey shy. As you dey there now, you no go fit loosen up. Come dey go. E don do now. You wan break my hand? Wetin? Since wey I come here, na beat, beat, beat you dey beat me. Na touch I dey touch you. Abeg, dey. Your body too soft. Eh, wait, you talk say na man of God. We no see am. Na man of God na. I say e join. Oga, abeg, no vex. E get one man wey I dey see for inside my dream. I no know whether you fit. Ah. Why this one come dey wine face? I tell you say the man dey shy. You comot now, you go loosen up. Yeah. Oh, him misspelling o. Oga Zion. Oga Zion, this one you dey look nyash. Na that one you like? Eh? Wetin happen? You wan sit down before? Next time we go do our thing. I no wan waste time. I wan give you your money now. Collect my phone and my properties wey dey with you. Period. Abeg, where my phone? I get your money. Oga Zion. Oga Zaza. Prophet Zion. See, you sure? Bring my properties, bring my phone. I am sure. Give me my. See, this time around, wait, wait. This time around, I am not falling again. Wait for wetin? Father, stand with me, not to fall. No dey bother Jesus. No dey bother Father. Father, stand. I don't want to fall. Hey, hey, Oga Zion. Father no go stand with you. Na EA go stand with you. Jesus, come down. EA. Arrest this daughter of Jesus. No dey stress Jesus na. Arrest this woman. Give me my phone. And my phone I come collect. You sure say na phone? Oga Zion, you sure say na? You know say once I don touch you here, you go melt. You sure say na phone? Jesus. Jesus. You sure say na phone? Oh, na my too like better thing. That is rest for. My phone, give me phone. Na phone I come. Come, I carry you go. I dey come, I bring my phone. Oh, oh, Father, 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 come, come, come and help me. Bring my phone, I no go anywhere. Na EA you need, Oga. Bring my phone, I no go anywhere. Jesus, Jesus. Na your servant dem dey carry go. Na your servant dem dey carry go so. But Jennifer, the house is not a big one. Why do you need a maid? David knows why I need a maid, and that's non-negotiable. She does not need a maid. All she needs is a female bodyguard. Yeah. Please, please. You guys should stop. It's really funny. Seriously, it's funny. Come on. You can laugh for all I care. Listen, I have said it, we don't need a maid in this house. And that is final. Okay now. Okay now? Okay now? Is that what you're saying? What you should be worried about in this house is the fact that we've been married for years and we don't have a child. And not this! Well, listen, David, please. No! Please. David, please, please. Calm your nerve down, please. You shouldn't rub it on her face. I told you about this several times. Please. It's totally wrong. Please. Besides, guys, if you both need to see me from now on, I'll be at Soft Hotel. Yeah, my renovation starts tomorrow. You'll be staying at Soft Hotel? Yeah, for 8 weeks. Oh. Yeah. 8 weeks? Yeah. But is that not too much? You know that same hotel is 30K a night and you're going to stay there for 2 months. Besides, they don't give discount. Jennifer, what would you have me do? I don't have any choice. I need a comfortable place to chill, at least for now. Hey guys, stop this. Come on, go pack your things and move in with us. Come on, this house is big for all of us. David, what are you talking about? Move my things to your house? Oh, come on, that's not happening. Come on, don't even start. Why? I understand. You want to have those your female guests. You know, and you want them to be very free, right? You know, right? See, let me tell you, I am not going to disturb you. So come in, move in. I won't come checking on your room, so you're free to move in. Are you sure about that? In addition to that, you will have homemade meals. Oh, no, David, don't start. Oh, you just got me. Oh, no, this is not happening. You know what, guys? First thing tomorrow morning, I'm moving my things to this house straight up. That's exactly what I'm talking about. And that's what's up. You just, oh, Jesus Christ. You know what, guys? I have a meeting with some managers. I need to rush up now. Okay, sure, sure, sure. Yeah. No issue. That's fine. So let's walk you to the car then. Okay. Yeah, sure. Fine, fine. Beautiful family. Wow. So, like I said earlier, I just want to make sure that I have a comfortable place because I don't joke with comfort. Come in, guys. I mean, my... Yeah. But definitely, I'll come around to see you guys. I think when I'm done with the meeting, okay? This place is really nice. You like that? That's why we say you should move in. I've heard, guys. I am moving in. We can't wait to have you here. It's a nice place, actually. Yeah. What's going on? Why are you stopping? She's looking at me like that. I don't know why. You okay? What happened? Who's she? Wait. Hey! Hey! Are you okay? Hey, hey! Get up, get up, get up, get up, get up. Oh. What happened to her? Are you okay? David, who's this? Do you know her? Hey! Do you know her? You mean you don't know her? I don't know her. I've never met her before. Guys, let me go. See you. Hey. Take care, buddy. All right, man. See you. Darling, all right. Take care. See you, man. You too. All right. You dey see for your eyes, oh. You no fit explain the thing you dey feel inside, oh. The person you dey see anytime you close your eyes, oh. Stand in front of you, e dey play for your eyes, oh. Destiny don play match come your side, oh. Your love e don set fall for your hand, oh. Butterflies in your belly, little little stars in your head. You don dey yarn like you mental for your baby, oh. Amanduduru, my baby, gaga goru. Amanduduru, my baby, gaga goru. Hold on, hold on. Sister, good afternoon. Momsy, good afternoon. How are you? Sister, I'm fine. I dey kampe. Enyi send me o. So? Sister, no vex o. You know say your blood. That brother, that yellow one, wey just comot here now. How una take know am? He's my husband's cousin. Why do you ask? Eh? Husband cousin. This world is a small place, so I know the man now. I know am well well. You know him? From where? Sister, actually, in my dream, I used to see the man in my dream, inside my dream. Oh, you know him in your dreams. Ponzi or Pomzi. I don't know, please. Don't make me laugh too hard. You mean no laughing matter. It is not a laughing matter. I know wetin I dey tell you. I dey see the man. I know the man. Okay, make we check, cross check. Wetin him name? His name is Chike. Chike? Yeah. No, that man name na Johnson. Na Johnson, na him I dey call am for dream. Who is Johnson? Your husband cousin now. Ah. You know, for our husband cousin, husband cousin. Eh. Do you like him? Like? Ah, like? No. Eh, but Johnson is a fine man now. So, anyhow girl like that can like Johnson. It's okay. It's okay. Are you okay? When last did you treat malaria? Malaria? Yes. I no get malaria. If you touch me like this, I dey alright o, on 100. Come and get away from this place. Ah, ah, sister, this one you dey para like this. E dey baff you. What do you mean? No, I dey try know now whether e dey help your husband. Eh? Get out from this place. Get out from this place. Can you imagine? You don't know your class. Can I relate with you? Can I relate with you? Hey. Oh, God. Ah, ah. Why you dey knock gate now? The gate dey open. Eh? You no get power to. Hey! Sean auntie, sister. Welcome. Fonzie. Ma? Why are you so excited? Nothing. Make I help you with the bag. Leave my bag. No, leave my bag. Leave my bag. Sister now. Sister, oyoyo. Sister, oyoyo. Sister. Fonzie. Eh? Leave my bag. Ke ma zanga ma kpọ gị lo. Wetin dey follow you no dey hear. Oh my God. What a life. A old fata like me. Don't go there. Bonsi, I said you will never do that. Never! Not while you are under my roof. You will not do that. Ah! Carry your roof dey go now. Carry am dey go. I no need am. What? I be adult. I go do wetin I wan do. Na wetin dey my mind. Bonsi, is that what you are telling me? Is that what you are telling me? Then be ready to lose your job. Which job? This one na job. I don lose am tey tey now. You no know. Dem no tell you. I no dey rule. Bonsi! Wow. Chief Mayor here. Yes, I am, uncle. Good day, sir. Good day, sir. And let me help you, sir. Sorry. Sorry. You again? You didn't faint this time. That thing wey happen that day, na shock, na im cause am. No vex. I dey alright now. Shock. What's that supposed to mean? Surprise, surprise. What's that supposed to mean? Sir, forget it. Yeah, you no understand what I'm talking about. You won't believe it. She said you are the man she sees in her dreams. Are you serious right now? What's that supposed to mean? What's your name again? Kponzi, sir. Sorry? Kponzi, Kponzi. Kponzi, as in Kponzi. What for? What for? Yes, it's a very unique name from the Oron kindred, you know? Let's go inside. Let's go inside. Let's go inside. Sorry, sorry, sister, auntie. Sorry, sorry, sir. This girl, she's really funny. Say your bag, touch something. She might just stand for you. Sorry. Oh, wow. This girl is something else. Chai. Chai. Na me jail. Chai. Na lie. I dey talk true. I dey tell you na true. Wait, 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 wait. Ma, see him. So you dey talk say the man wey you dey see for your dream no be just dream. E dey alive. I say e dey close to me, very close. Hey! Kponzi! Yes? God dey talk something. I dey tell you. You dey hear am? I dey hear am. You dey hear something? I say I dey hear. God dey talk something. He dey talk to me. God is saying something. He dey talk to me. He dey talk to me. I dey tell you, that man wey I dey see for my dream, na me go get the guy. Eh? If you see the guy, my sister, he fine die. He yellow die. Madam, madam, e be like today fresh bread. Kponzi, you know wetin remain? Na to get that man. I go get the man. I don get the man finish. You remember all those makeup things wey I tell you how to make up? You still remember, abi? I bin learn small. No be learn small. You gats to sabi am. Okay. You sabi am, abi? Gbam. Wetin remain now now? I go give you money make you buy cloth because you need package. You remember all those things wey I teach you, wey you go tie? Wait, wait, wait. E get some cloth wey my madam bin give me. Then e be like say I still get small money for inside my account. Gbamest, e don complete. Ah! But see, when you dress, you see that your nyash, we add am pad. Okay. E come balance. Come hold your belle. Bim. Aro! Hello! Aro! Hello! Aro! Hello! Ah! Come see my friend. Babe, you know say as you dey like this now, when you don hammer this man now, come make money, you no forget me. Sir, I no fit. At this business, I go upgrade. I no fit. I go upgrade. I no fit. Hey. Sister, sister, abeg, wait, wait. Wait now, please, wait small. Sister, wait now. What is it? E get time wey you suggest say you want make I dey work for you. You were too loyal to your madam, so I decided not to. Madam, I don ready to work for you now. I'm ready. Are you for real? I dey serious. I can't wait to see how Nora will feel about this. So, ma. So when do you intend to move in? Now, now. Now? If you don't mind, or any problem, would you like to discuss it with Oga? No, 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 no. I can handle him. Correct. I hope you know your work. I know my work now. I go wash plate, clean house, arrange everywhere, fine, fine, give you. I can handle my space. I can clean my space. Your work is for you to fight and torture your former madam anytime she troubles me. Do we have a deal? Just that? Just that. Na small thing. I chest am. I chest am. Go inside, pack your things so that you move in immediately. You no get problem, madam. I am going to use her job against her. Eh? Yeah. Fonzie. Let go, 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 let go. Fonzie. I am not aborting this marriage. You lie, you are aborting it. Listen, let me tell you, you are aborting it. Listen, dragging my legs, how you do know that you're going to be a father? Was I the only one pulling out? Oh. Was I the only one giving Oh, now you want me to abort it? Brother, I said you're not going anywhere. I'm not going to abort this pregnancy. I am not aborting it. I'm not going to allow this man. I am not the only one responsible. You go out and look for those that can open your face. You're not going anywhere. You're not going anywhere. I will kill somebody, oh. You're not going anywhere. I will kill somebody, oh. I'm not about to. Shakara don end, oh. Hey, she don carry belle. Hey, hey. Shakara, eh, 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 eh. Shakara don end. E don carry belle. Shakara don end. I tell you say you dey baff for this house. You don baff, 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 don choke you, my sister. Baff, e don choke you for here. Oh, baba. E dey sweet you for middle, for middle, my sister. E don happen. And I call you. I call you, leave the door for me. Who get mama, get something. I call you. Oh, mama, re mama. Mama, mama. Hey, daga, daga, daga. Mama. Ponzi, what is going on here? Ure susu, ure zazu, se. Ure dey see bling, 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 bling for my body. Eh, Nora. Wetin dey happen here now be say na my mama be this, na the new madam wey I dey work for be this. I got you, mama, I got you, I got you. Auntie, you call me by my name, your madam. Madam, which madam? That na old level now. You still dey that side? We don move forward now. Na here I dey work now. What did you say? You heard her, my darling. When she says she works for me now, you know what that means? No nonsense from you. Any trying, madam, I chest am. Any, eh? Any, eh? Any? I dey your side, I call you, I call you, I call you. Mama, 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 wey sabi. Tai, gbogbo. I call you, I call you, mama. You do anyhow, you see anyhow, you do anyhow, you collect anyhow. Hey, hey, let's go, my darling. I dey your side, mama. You dey look me. Na me be Ponzi. I live in the zoo. Ponzu. You go dey alright. Sorry. Hello. How is the job going? Salary, sir. Obviously, everything's fine. Thank you for asking. Okay. Sir, I just wanted to find out from you whether you want to work before you chop, or you want to chop before you work, or is it that you want to chop and work at the same time? Also, you now know how to speak English, right? Hey! Problem, problem, problem. I am reading. I'm very fine, thank you. Just, I need some time to work, please. Thank you. Okay. Sir, like I said before, do you want to work before you chop, or you want to chop before you work, or you want to work and chop at the same time? Listen, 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 listen. I am fine, I'm fine, I'm fine. I'm fine, please. Thank you. Okay. Okay. Just in case you change your mind, you want to work and chop at the same time, sir. Hey, I am available. You must to see me. Hey, I am available. Okay. I'll be in my room. Okay. I get it. Mfene, mfene ba. Hey. Hello, sir. Yes. Oh, unu. Yes. Yes. Jennifer, where did you get this? Lord have mercy. Butterflies in your belly, little little stars in your head. You don dey yarn like you mental for your baby. Oh. Amandudu, my baby, gaga goru. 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 You no fit believe this thing you dey see for your eyes, oh. You no fit explain the thing you dey feel inside, oh. The person you dey see anytime you close your eyes, oh. Stand in front of you with a play for your eyes, oh. Emefrɛ me onua. Emefrɛ me onua. Emefrɛ me onua. Na me menubɔ abasi nwa mi aka. Emefrɛ me onua. Oh, ntobo mi o. Abasi. Emefrɛ me onua. Emefrɛ me onua. Amemenu. Bonzi. Ma. Bonzi. Na? Let this not be what I'm thinking. Because I've seen how you and Chike have become very close. Hey, no, no, ma. Utonyi. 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 Go inside, change your clothes. I'm taking you to the hospital. Na? Now! Go inside, change your clothes. I'm taking you to the hospital. Ma, it's not what you're thinking, oh. Go inside and change your clothes. I want to take you to the hospital. Go in, pack your things and leave my house. You are leaving my house now. Go in there and pack your things and leave my house. See, Auntie Mbok, don't do this, Mbok, Mbok. Pack your things and leave. Auntie Mbok, in the name of God, Mbok, because of God Almighty, don't do this to me, Mbok. Don't do it, I beg you, ma. Of what use are you to me in this house? Plenty use, plenty. What are you doing? What happened? What happened? You won't believe that this girl is pregnant and she has refused to tell me who is responsible. Come on, Jennifer. She's an adult now. What are you saying? Like, and I believe the pregnancy is intentional. She has every right to tell you who's responsible or not. If I were you, I'd relax my nerve and ask her calmly. That is why she has to leave my house. I don't need a pregnant help. Auntie, leave my Auntie Mbok, Mbok, Auntie, Mbok, Auntie, fine, I'll beg him, come back to you, Mbok, Auntie, don't do this to me. I beg you. One more word from you. Go in there, pack your things and leave my house. You're still standing here. Madam. Jennifer, stop! Stop it! Oga. No, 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 no. Oga, please don't do that thing that you want to do. It's risky. What's going on here? This. Oga. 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 The pregnancy is mine. What? Yes. Yes. After all, for all the years we've been married, you've not given me a child, so I'm not going to allow this one leave my sight. What is wrong with you? How could you? Oh, God. Oh, God. Mercy! Mercy, are you okay? Oh, I think we need to get to the hospital. Please, just get up, please. Get up. Oh, thank God. We need to call right now to get to the hospital. Madam. Madam. Oh, God. Hey! Everybody go call me.